Helo a croeso i bodlediad rygbi Cymru, dy fi Carwyn Harris. Fel yr arfer, mae Iestyn Thomas a Carwyn Evans dy fi. Boes, neis i cael chi nôl. Siwr oedd wythnosau, na dechrau dy ti Carwyn, cos fi'n gwybod Iestyn gael wythnos a hanner. Wel, mae'n swnio fel mae at Iestyn dylse dim yn gyntaf, bydd ei stori hyn lot mwy diddorol. Na, wythnos reit dawel. Eitha edrych mlaen at y gemau rhyngwladol sy'n dod lan nawr. Fi'n credu gan bod ni wedi gweld ambell i gêm yn wythnos diwetha, mae'n twmlo am y tro gyntaf fel bod Cymru ar ei hôl i ryw ffordd, a bod ni'n chwarae catch-up. Ni mor arfer i weld ni'n chwarae 4 gêm yn yr hydre. Mae dim ond trist yn ni'n dwmad od, ond na, edrych mlaen nawr. Gobeithio gewn ni... Wel, fi'n gobeithio gewn ni 2 fuddugoliaeth. Fi'n teimlo bod angen 2 fuddugoliaeth, ond enni mewn i hwnna'n ddyfnach. Ond ie, na, wythnos dawel i blawn ni. Ie, fel arfer ni'n effernol ar y gêm gyntaf fyd yn ni. Ti'n gael ei hanesyddol mewn ar gêm lle mae'r, wel, sa'n siŵr os cobwebs i'r gair, ond mae fwy na cobwebs felly i bwrw drosto a hanner tîm dyn ni oherwydd mae mas o'r ffenestr ac yn y blaen ac yn y blaen. Ond na, dim ond 3 prawf sydd â Cymru, wrth gwrs wythnos diwetha, gath Zeland Newydd fuddugoliaeth yn erbyn Lloegr a Alban yn fuddugoliaeth eitha gyfforddus yn erbyn Fiji. Iestyn, siwr bod wythnos ti wedi bod? Podlediad ti'n mynd yn reit dda, fi wedi glywed? Wel, yr un wythnos ma'n dda, ond ni ddim yn cynhyrchu fe. O'n i jyst wneud audio package ar Caerdydd yn y Pêl Drod, so oedd yna'n ffain. Wythnos diwetha ddim yn ffain, herwydd ni'n cynhyrchu'r rhan o'r pod yma, dy'r prifysgol. Mae'r prifysgol wedi bod yn eitha drinish o'r wythnos neu ddwy diwetha, ond oedd bach o gilt arno fi, o'n i'n ngofio edrych ar e-byst fi ar prynawn dydd Iau, a pryd ni wedi edrych ar nos Iau, oedd e-byst na ar rhaid i ni wneud bach o waith. So, oedd yna nos Iau fi wythnos diwetha, o'n i just lan yn just wneud llawer o edits tuag at y podcast yma. Oedd yn hwyr ar y pryd nath ni andro mewn tro cynta. So, felly ddim yr wythnos orau wythnos diwetha, ond fi dal yma just, ond fi ddim yn siŵr fel, ond just about. Chwarae teg i ti, yes. Nes i wedi hwnna i ni off-pod fel, gyti shambles wrth diwetha. A nes i fynd, wel, fi'n mynd i dod o hwnna lan. So, diolch i ti. Fi wedi cael llawer o moment diddorol yn ystod, uwchradd fi yn wneud coms. Fi'n siŵr ti wedi cael ambell i moment Carwyn dy hun yn wneud coms. Be yw stori dy ti o rhywbeth dath yn anghywir bod ti'n gallu gweud? Fi'n credu un o'r prif bethau, trefnu live, barod i fynd, hanner i 7, first hit 20%, y siarad ddim yn troi lan, 25 past, y siarad ddim yn troi lan, half past y siarad ddim yn troi lan, a gorfod blago'n ffordd to two-way gan bod y gwestai oedd yn gwybod popeth am y stori, ddim na, di cysgu trwy'r larwm, a'n troi fyny am half 8 pan oedd ddim hit dan ni. So bach o shambles, ond just about yn y trwyddi. Yeah, radio, the joys, the experience. So, fysbetho, ni'n trefnu hits ar gyfer radio Wales a Radio Cymru, oedd hwnna'n, diddorol. Fi wedi cael galwadau da, fi wedi cael galwadau da cyn chwaraewyr o Manceinion, lle fi wedi gofyn, ti'n rhydd i wneud hit ar bore fori ar Radio Wales? Na gadael diolch boi. End of call. Le o'n mynd i'n diolch. Allan nhw wedi gweud geiriau fwy diddorol, lliwgar. Fi wedi cael galwareg am bobl a ti'n fel, mae rei ddim yn ei pigo lan, a maen nhw'n pigo lan a ti'n syni a ti'n siarad â nhw a maen nhw'n... O'n i'n ysgrifennu rhifau fi lawr rhywbryd oherwydd fi wedi trefnu'r hits, ond cael sim newydd, o'n i'n ysgrifennu rhifau fi lawr. A mae rhai o'r enwau sydd â fi, fel, maen nhw byth mynd i pigo lan i fi, byth eto. Ond might as well keep it easy. Ond, mae fe'n byd diddorol yn diwedd, mae llawer o momentum y pawb yn gallu cael. Sôn am amseroedd anodd, neu amseroedd drychnebus, mae hwn yn link hyffernol, ond dylwn ni weid bod y newyddion newyddori BBC yn gweud bod hyfforddwr Cymru menywod, Ioan Cunningham,
ar fi'n gadael ei swydd. Sa'n credu bod neb wedi synnu yn hwn. Ar ôl beth ddath mas wrth diwetha'n gweud bod e wedi bod yn gofyn am y chwaraewyr am beth i cyntundebau, hefyd safon perfformiadau a canlyniadau yn ystod y flwyddyn. Carwyn, be yw dy ymateb di i'r newyddion hwn? Neu, wel, wyt ti gweld efo'r newyddion i ddechrau da? Wel, mae fe'n newyddion yn amlwg, achos mae'n hyfforddwr ar tîm cenedlaethol. Ydw i'n synnu ddim rili, fi'n teimlo fel bod... Mae'n siŵr fo'n gweld yn swydd bod nhw'n gallu neud rhagor yn dilyn yr honiadydd allan wrth ddiwetha. Yn amlwg, dyw'r canlyniadau ddim yn wych i tîm y menywod yn enwedig eleni yn lwcus i giro Japan yn gêm ola i gadw lle yn WXV2. A falle, mae fe'n teimlo falle fe mae hwn i'r adeg iawn am newid. Yn enwedig os fel ni gyd yn gobeithio bod yr undeb felly'n mynd i wneud newidiadau, neu bod na yn bendant right a few wrongs, a bod pethau yn cael ei sorto'n gywir trwy ma'n gêm y menywod, bod y menywod yn cael yr hyn maen nhw'n ei heiddi a'r hyn maen nhw wedi cael ei addo. Felly mae'n ar amser i cael ffordd o'r newydd mewn, fydd yn gallu arwen ar hwnna a bod nhw'n yna o'r cychwyn, bod ddim unrhyw fath o confusion, falle dros beth sydd wedi cael ei weid a beth sydd wedi cael ei wneud, ond bod y person ma'n arwen ar y benod nesaf. A fi'n credu, mae'n twmlo fel bod mae'n swydd effernol o galed i dy bwy sy'n Cymru drosto, a fi'n credu bod Ioan Cunningham yn sicr di dod dros ambell i her yn ei gyfnod, a oedd arwyddion felly bod y rhod yn troi, ond yn anffodus fi'n credu dros y flwyddyn diwethaf mae'n enwedig, ni wedi gweld tîm menywod Cymru felly yn slipo nôl i beth o'n i'n gweld cyn bod nhw wedi cael cynnig cytundebau proffesiynol. Rhaid troi'n am ei lwyddiannau hefyd. Rhaid gweud, oedd e'n tîm o ddim yn llwyddiannus o gwbl, wedyn nath o gweld pethau'n troi gwmpas, nath nhw drydydd dwywaith yn ylynol yn y chweglar, cyrraedd WXV1, nath nhw performo'n dda yng nghwpan y byd. Ond, ti'n gweud mae fe'n dechrau newydd i'r tîm, ond wrth gwrs, mae gwybod y byd flwyddyn nesaf, da'r menywod. A Iestyn, pa mor anodd mae hwnna'n mynd i fod i hyfforddwr newydd i ddod mewn, da popeth sydd wedi bod yn mynd ymlaen tu ôl y llenni, i fod yn hyfforddwr ar gyfer cwpan y byd, lle mae Cymru, wel, be yw disgwyliadau ar Gymru, a be sy'n angen i Gymru wneud yn ystod cwpan y byd na? Fi credu just gwella'r beth oedd wedi digwydd y blwyddyn yma, herwydd dim ond fuddugoliaethau yn erbyn yr Eidal, Sbaen a Japan fi credu yw y 3 gêm, a o'n i gweld dros y gemau yn WXV2, y perfformiadau ddim yn clico, a ti'n gallu gweld yna trwy'r blwyddyn, a ti'n gallu gweld o'r safon y promen, a felly oedd cwestiynau'n dechrau gofyn amdano Ioan Cunningham, a wel, mae fe'n her anodd i hyfforddwr newid i dod mewn. Wrth gwrs, ni wedi gweld hyn yn y gêm dynol, dim rhy hir yn ôl. Wrth gwrs, dy Warren Gatland, a felly rhywun oedd ddim wedi cael llawer o llwyddiant, rhywun fel Eddie Jones o Australia, ond ni gyd yn gwybod beth oedd di digwydd fyna. Ond ie, os mae, fi'n credu felly, felly jyst dal ati dy'r gobeithion, herwydd fi'n credu yw'r llawer felly yn meddwl fod y Cymru mynd i cario ymlaen a mynd yn agosau tuag at y 2 tîm Ffrainc a Lloegr tua'r brig y chweglad tabl yna, ond wrth gwrs mae pethau ddim wedi gweithio allan blwyddyn yma, so gobeithio jyst ail adeiladu lan yn gloi ar gyfer y cwpan y byd, a wedyn felly dechrau ffres ar ôl y cwpan wedyn. Bydd e'n diddorol gwybod be yw'r resymau pan mae wedi gael ewy'r honiadau, ewy'r perfformiadau. Carwyn, o ti'n gweud falle, ti'n credu bod yn amser am newid hyd yn oed os ydy'r honiadau heb ddod, falle, oherwydd y perfformiadau yn dyfarnu? Fi'n credu falle, fi'n gwybod cwpan y byd o fewn blwyddyn, a dyw e ddim yn amser delfrydol i newid y fforddwr. Ond y gwir amdani yw, os mae'r cynllun yw
be bynnag i newid ar ôl cwpan y byd, pam ddim rhoi blwyddyn i rywun i weld be maen nhw'n gallu gwneud. Ar hyn o bryd, i fi, does dim disgwyliadau mawr ar Gymru yng nghwpan y byd. Y gobeith yw bydden nhw'n yn cyrraedd yr wyth ola, ond yn amlwg a'i perfformiadau nhw lenni, mae'n anodd gweld na'n digwydd. Wedyn, pam ddim rhoi blwyddyn i rywun i weld, falle mewn blwyddyn nhw fel, actually na, dim hwn yw'r swydd i fi, ond fi wedi cael shot arni, a yn hytrach na ymestyn falle y berthynas mas da Ioan Cunningham a'r tîm, ond yn gwybod ar diwedd cwpan y byd bod nhw'n cael gwared beth bynnag. Does dim ennill o wneud hwnna mewn ffordd, a yn syml, dyw perfformiadau na canlyniadau eleni ddim wedi bod digon da. O'n i'n ffodus mewn ffordd bod ni yn WXV2 gyda Japan, a bod nhw'n wanach, achos oedd e'n mynd i oedd y disgwyl bod e'n rhoi'r fuddigoliaeth na i ni sicrhau'n lle, a mond just, oedd ddim yn fuddigoliaeth gyfforddus, felly le o'n i'n gobeithio ennill yn fawr, oedd hi yn bach o Gymru agos i'r pwysau gwad. Ie, yn sicr. Ynglyn â enwau newydd i ddod mewn, os unrhyw un da, unrhyw enwau sydd wedi sefyll mas, fi'n gwybod, mae tîm eitha fawr tu ôl y llenni, Lisa Burgess, sydd wrth gwrs cyn gapten ar Cymru, unrhyw un arall yn sefyll mas, fi'n credu un enw i fi yw Sean Lynn, hyfforddwr Gloucester Hartbury, sydd wedi ennill y Premiership Women's Rugby dwywaith yn olynol. Fi'n credu siŵr o fod mae fe, wel, dylse fe cael galwad, os mae fe ddim bydd yn syni fi. Unrhyw un arall yn sefyll mas chi, boys? Sim enw dy fi, ond beth ydych sy'n ei weld yw gwad ifanc newydd. Rhywun felly sydd ddim ynghlwm gyda'r undeb, a bosib sydd ddim ynghlwm gyda'r rygbi yng Nghymru. Fi'n credu mae gymaint o poison chalice da ni'n rygbi yng Nghymru ar hyn o bryd. Sa'n ni'n cael rhywun o tu fas, o leia bydde fe'n falle brwdfrydedd newydd, egni newydd, a falle mae'n beth eisiau ar gêm. Mae'n wedi gêm yn menywod, achos dyw'r gêm ddim yn datblygu mor gyflym a sydd angen dda fe, os oedden ni am gair gap rhwng y gwledydd gorau yn gêm y menywod ar hyn o bryd. Wedi falle bod mewn ar rhywun o Loegr neu o Ffrainc neu ble bynnag yn rhoi'r hwb na falle i ni fynd ar gêm i'r lefel nesaf ar lefel clwb, ond hefyd ar lefel rhyngwladol. Ie, cytuno, gyfod ti'n cytuno, falle mae rhywun fel Sean Lynn sydd wedi bod tu allan i WIU yn sbel, falle mae fe'n rhywun sydd ar flaen y garp yna. Just gael cymryd rhan Ioan, fi'n gwybod bod y rhoniarau wedi dod mas yn ddiweddar, ond yn bersonol o ran delio dy fe fel aelod o'r pres fel hybai ac yn y blaen, mae fe'n wastad bod yn bleser i siarad da. A fi'n dymuno poblwc iddo fe yn y dyfodol, beth bynnag mae fe'n neud. Newn ni symud ymlaen, ond boes, mae'r, fel mae'n i wedi, sim gemau SRC ar y foment, ond mae gêm yn mynd mlaen rhwng Sir Gar a Coleg Caerdydd a'r Fro. Coleg Caerdydd a'r Fro sy'n ennill, bod Cyrdydd Meled yn nhw ar y foment. Maen nhw'n 2-15 i 12, mae tua 50 munud i mynd. Yn ynglyn â SRC, nes i tynnu nôl pwynt i Carwyn beth efnos yn ôl, ond fi dal 5 pwynt i ôl a felly, fi'n credu bod hynny ddi arno fi ar gyfer y hanes y Iestyn 19 o bwyntiau, fi da 40 o bwyntiau. Wnaethon ni gweithio mas, bod ni wedi colli un wythnos, a dim ond 6 wythnos o'n ni wedi gwneud, felly fi bron wedi colli pwynt pob wythnos di ôl Iestyn. Wrth gwrs, y gêm fawr o ran Cymru yw gêm dreigiau developmental yn erbyn Scarlets Developmental penwythnos yma. Gêm enfawr yn diwedd Carwyn. O, popeth ar y gêm na fi'n credu. Mae doi rambar sy'n mewn fform gwahanol ar hyn o bryd. Y ddoi eisiau perfformio'r mawr, a mae fe'n wych gweld gemau fel un yn cael ei chwarae ar adeg pan mae gemau llai pwysig yn ymlaen yn rhyngwladol. Y rhai o'r sir sydd wedi cael rhaid enwi tîm yn dreigiau fi'n gwybod. Hugh Anderson, i fod yn dig, un o sir y dyfodol. Bod ni'n tynnu cwrs falle o enwi fe gêm fawr yw'r penwythnos, ond Hugh Anderson sydd bod yn rhan o Garfan Cymru, a fi'n gwybod Joe Davis yn gapten, felly dyna'n ddwy ochr o'r coen fel hyfai yn Saesneg. Iestyn, ti wedi gweld tîmoedd o gwmpas, neu ti wedi cael look ar rein?
Na. Na, i fod yn onest. O'n i'n meddwl y gêm fawr y penwythnos oedd Merthyr yn erbyn Pontypridd yn y Welsh Prem. So dyna'r dadl i fi sydd wedi dod mewn am falle ddim y gêm fawr, ond y gêm fawr. Wel, no just fynd trwy cwpl o'r enwau eraill i'r dreigau wedi sgarlet. Gyflym, Josh Reynolds, Sam Scaff, Evan Minto, Ioan Cunningham, boes ni wedi gweld falle'n wario tîm dan ni gen Cymru yn dod trwyddo, yn ogystal boes fel Morgan Lloyd a Will Reid. Morgan Lloyd ni wedi gweld yn wario Pontypridd mae Morgan Lloyd yn fynd gywir? Odi. Ie, fi'n credu. Felly mae hwnna'n mynd i fod yn diddorol, gweld siwr reith nhw ar ddydd Sadwrn. Tîm Scarlett, sa'n gweld tîm i'r Scarlett? O ti Carwyn o gwbl? Na, maen nhw'n cadw i cardiau agos i'r chest mewn gêm o'r bwysig. Dyn nhw ddim yn rhyddhau'r tîm rhy gynnar. Ddim eisiau rhoi mantes i'r dreigiau lawr yn rodyn pered na. Ond fel, tynnu cwrs falle a gweud bod yn gêm bwysig, ond bydd e'n siawns i gweld chwarae sir y dyfodol gobeithio yn y lida boes fel Lloyd Lewis sydd wedi bod yn syrenu dros cas newydd ar spel. Iestyn, sôn am gêm fawr y benwythnos, Merthyr yn erbyn Pontypridd, mae hwnna'n mynd i fod yn gêm a hanner yn dweud. Ie, mae Ponty ddim wedi colli trwy gydol y blwyddyn yma. Nhw'n agos yn erbyn bagwyd oedd i gatre yn y cwpan cwpl o wythnosau yn ôl. Oedd cic hwyr yn y gêm i ennill y gêm na gan bwynt. A wedyn, wel, nhw wedi bydd i bon ymlaen yn hawdd ar y penwythnos diwetha. Ond mae Merthyr wedi dod mewn i'r gêm yma. Dwy colled yn y lynol yn y gyngrair yn erbyn bagwyd a Llangennill oedd i gatre ar y penwythnos. Oedd Ponty ddim yn lawr i Llangennill, a oedd cwpl o pobl yn dweud oedd e'n gêm anodd, a fi'n credu oedd Ponty ddim yn ennill gan bwynt. So mae fe fel lle ble mae tîm oedd felly tarfanau cryfa, felly ddim moyn chwarae lawr yna. Ond oedd Merthyr felly un yn nhw. So gêm na rhwng dwy tîm sy'n moyn bydd i'r un arall. So byddai'n rhoi i gweld sut bydd y digwydd lawr y werin ar y Pnawn Dydd Sadwrn. Ie, bach o syndod oherwydd disgwyl oedd bydd y doi dîm ma'n, llawer drych na phawb arall. Ond yn ymwedig o feddwl lle wnaethon nhw orffen y blwyddyn diwetha yn y Prem Cymraeg. Pwy ti'n credu sy'n mynd i gael fuddugoliaeth? Wyt ti'n gallu bod yn diduedd fan hyn? Fi'n meddwl Merthyr, just. Maen nhw yn hanesyddol, maen nhw falle yr upper hand yn gêm yma yn erbyn Ponty yn Merthyr, wedyn falle yn Sardis ro'n fe mwy o gosa, a fi'n credu bod nhw moyn profi pwynt ar ôl colli'r ddwy gêm diwetha maen nhw wedi cael, so fi'n credu bod Merthyr yn ennill gan rhyw sgôr. Fi'n credu bod yn gêm gyffroes, gobeithio bydd y tywydd yn dal ati. Wrth gwrs, mae'r car 4G na dyn nhw, ond fi'n credu bydd yn gêm eitha cyffroes i gwylio. Pa amser yw'r gêm? Be yw'r... Hanner o'r 2 fi'n credu. Beth i Sadwrn? Ie. Wel, mae'n dewis ydych chi. Os chi ddim yn mynd lawr fyna, chi'n mynd hanner awr 2 rodni parade. Dewis rhywun y ddoi gêm, cos be arall sy'n mlaen penwythnos yma. Gêm Cymru dydd Sul. Ond, does dim clash. Oherwydd mae Cymru'n wario ar dydd Sul. Fel ni'n sôn, dyw'r tîm heb gael ei gyhoeddi, oherwydd mae tîm yn cael ei gyhoeddi bore fori, ond mae, gremlins yn y system sydd wedi haco mewn a ffindo mas ambell i chwaraewr yn tîm Warren Gatland. Mae Wales Online newydd gyhoeddi bod nhw'n credu bod nhw'n gwybod y tîm. Cefnwyr yn ôl y sôn, fi'n ni'n recordo hwn nos Iau, falle bod hwn yn gwahanol i'r tîm sy'n cael ei gyhoeddi dydd Gwener, ond yn ôl sôn, Thomas Williams, Gareth Anscombe, Ben Thomas, Max Llewellyn, Ble Murray, Mason Grady a Cam Winnett fydd y cefnwyr. A wedyn, Mason Grady ar yr asgell gyda'r llaw, os hyn eisiau gwybod. A wedyn, y blaenwyr, ni ddim yn siŵr o'r prop pen rydd, ond mae'n edrych fel Dewi Leake bydd y capten, Archie Griffin, prop pen tin, Will Rowlands a Adam Beard yn yr ail reng. Mae'n disgwyl yw bydd Tommy Reffel yn dechrau fel rhif 7 oherwydd bod rhyw knock da Jack Morgan. Penawdau boes, pwy sy'n sefyll mas fyna fel falle enw sy'n syni chi neu
rhywun chi'n awyddus iawn i weld? Wel, o'n i wedi dechrau sgrifennu amdano sut bydd Cymru'n gweithio fel Ben Thomas yn chwarae fel rhif deg. A nawr mae'n newid fel 12. So, diolch enfawr i Warren Gatland am hynna. Bach o mwy o sgrifennu fi wneud hyn, no? Ond, fi'n gyffroes i gweld sut bydd y double playmaker fel mae pawb yn gweud. Sut bydd hwnna'n gweithio. Wrth gwrs, y cwbl yn dweud falle bod Anscombe ddim yn cico. Herwydd dy rhyw anaf, ond fi credu ddim cico rhyw wythnos y ddwy yn ôl. So falle bydd just cael rhywun fel Thomas na fel just fel backup neu rhywun sy'n gallu helpu mas dy'r adran na. Ond byddai'n rôl i gweld sut bydd nhw ddwy yn cyfuno'n dyn gilydd a ni wedi gweld y Caerdydd fod Thomas gallu wneud y rhedeg caled na, so mae fe'n rhedeg llinellau really dda hefyd, dim just sut mae fe'n chwarae fel y playmaker rôl na. So byddai'n rôl i gweld sut bydd y ddwy na'n cyfuno. Ie, mae'n rhedeg luniau caled yn dda, ond mewn ffordd gwahanol falle i rhywun fel Roberts neu Nono neu Aki. Gwaith trad mae fe'n neud a bwrw ysgwyddau gwan weithiau yw'r prif beth. Trio cofio, trwy'r diwetha mae Cymru wedi wared a doi playmaker fel hwn. Owen Williams falle nôl yn erbyn Zela Newydd oedd hwnna? 2017, fi'n credu wedi dechrau 3 mas o'r 4, wedyn oedd Hadley Parks i dod mewn fi'n credu. Am Games Africa, wedyn fe oedd y 12 am cwbl o flynyddoedd. Ond cyn hynny, fi'n credu ni'n mynd nôl at Henson yn ni. Henson, bydd ni'n meddwl, dwi, ie. Mae fe ddim wedi bod yn rhywbeth sydd wedi bod... Ti'n gweld o gwmpas y byd, Lloegr wedi cael e'r spel, Zela Newydd wedi trial e, dibynnu beth ti'n credu o di barod fel 12, ond Hefyd cynddo fe, yn rhyw fath o ail playmaker. Wedi gweld weithiau De African trial e, wrth gwrs Australia'n trial e pob ail flwyddyn bron a bod. Ond be yw dyfan di, Carwyn, o hwn, o gweld ail playmaker fel pe bai, wrth gwrs felly da rhyw teimlad yn dy hun, bydde ti wedi licio gweld Eddie James falle yn y Cris na? Odw, fi'n licio'r syniad o ail playmaker, a fi'n gobeithio, os mae fel yma gatan eisiau chwarae, bod yn dal at hwn yn erbyn Australia a Africa, a mae dim dewis hwn ar gyfer Fiji mae'n dweud. Wrth gwrs, byddwn ni'n licio gweld Eddie James yn y Cris 12, fi'n credu mae'n chwarae'n fwy na hen ddigon da i heiddi le, ond mae Ben Thomas wedi hefyd, a os mae doi playmaker mae Gatland eisiau chwarae, wedyn Ben Thomas byddai'r dewis cyntaf, achos mae fe'n fwy o ffwtboler o neb arall sy'n ar gael i chwarae yn y Cris 12. Ond fi jyst yn gobeithio os mae dim one-off experiment yw hwn, a bod Gatland ddim yn rhoi amser i'r bartneriaeth rhwng Anscombe a Thomas, neu Costello Thomas, neu pwy bynnag sy'n yn y Cris 10, bod nhw a Thomas yn cael digon o gyfleoedd gyda'i gili i ddatblygu partneriaeth, achos dyw hwn ddim yn mynd i weithio dros nos, achos dyw e ddim y fath o rygbi mae Cymru, yn enwedig gan Gatland, yn gyfarwydd y chwarae. Wedyn, pwyll biau, ond y broblem stag atan hefyd, yw mae angen buddigoliaeth erbyn Fiji arno fe. Wedyn, dyw e'n gallu bod yn rhy reserved y pethau, achos os yw Fiji'n dymwyn i'r gêm, ni wedi gweld nhw'n meiddi Cymru ar fwy nag un achlysur. Maen nhw'n fwy na hapus yn chwarae ni. Wedyn, mae'n mynd i fod yn brynhawn reit stressful, byddwn i'n meddwl i Gatland rhwng popeth. Ie, wel, nid jyst i Gatland, ond i'r canolwyr oherwydd mae ambell i ganolwyr byddwch chi'n oreit yn gwynebu. Falle ddim sefyr y drada a Twisover neu naeth y lef. Iestyn, mae fe'n eitha brawf o dan yn dweud i boes Cymru yn erbyn canolwyr Fiji. Ie, di, a fi credu o gweld Fiji wythnos diwetha i gweld faint o chreuwyr oedd wedi chwarae yn y top 14 wythnos diwetha. Mae llwyth yn nhw yn mynd i dod mewn a falle newid pethau. Wrth gwrs, mae rai yn nhw, wrth gwrs, yn chwarae dy Fiji yn Jura yn Super Rugby. A ni gweld llwyth yn nhw yn Murrayfield, ond rhywun fel Randred dod mewn, rhywun fel Twisover dod mewn, nice y lefw fyd. Fi credu bydd Twisover falle ar asgell, fi ddim yn siŵr. A wedyn just cael Randred a nice y lefw yn
yn y canol, a fi'n ngofio'r enw ychrywyn o Bayon oedd wedi sgori yn erbyn Toulouse ar y penwythnos. Fi credu oedd y chwarae yn y triol, so mae fe'n un arall i edrych mas a oedd y skellwr wedi sgori i Toulon ar y penwythnos hefyd. So maen nhw'n dod mewn dy bach o ffom sydd yn falle pryderu'r cefnwyr Cymru, ond bydd yn drod i gweld y brwyddyn yn enwedig y ddwy yn y canol. O'n i lawr yn Caerloi, wel, Hartbury, o'n i'n gwylio Hartbury yn erbyn Caerloi ar y berthos, ysgorodd Albert Tywyswyddo i gais, ar gwylod sgarfa symudol o'n nhw, ond oedd e'n ser yn y hanner yn ystod y gêm yna, chwarae teg o fe, nath o'n wario wych. Ynghyd â Josh Hathaway, nath o'n wario David, wrth gwrs, gap ryngwladol i Gymru. Bydd yn ddiddorol, yn gwbl cytuno dy ti Carwyn yn lun a ffro amser i boes yma. Ond Iestyn, o ran y negeseuon sydd wedi bod dod mas i'r pres ac i bawb arall dros y blynydde, mae Gatlin wedi bod yn gweud mae fe eisiau fwy o bwer yn y canol, mae fe eisiau taclwr o fri yn deg, mae fe eisiau... A wedyn, mae fe bron yn mynd yn erbyn hyn, a yn erbyn y syniadau da fe yn yr haf. Be ti wedi gwneud o hynny? Mae fe'n un diddorol, herwydd os chi'n edrych nôl ar y chwe glad, oedd Gatlin wedi dweud ni moyn chwarae falle rygbi mwy expansif, a falle dyna ddim wedi gweithio yn erbyn yr Alban yn wedig yn erbyn Lloegr yn Twickenham bryd nath Cymru sgori, wedyn wedi dechrau redeg y bel o'r 22, wedyn wedi colli'r bel, oedd sgrymu Lloegr ar Bennel wedi sgori muned wedyn. Wedyn yn y haf, wedi newid nôl rhyw fath, felly ffocysu mwy i'r cico a cico'n dda, a'n gwneud yn siŵr fod y pethau mewn sefyllfa i cystadlu. Ond mae fe'n un diddorol nawr, herwydd mae wedi rhoi Thomas nôl yn y canol a dod nhw rhywun fel Anscombe. Fi credu mae fe just un o'r reina, felly dyn ni'n just gweld beth sydd yn digwydd ar prynawn dydd Sul. Fel cefnogwr, Carwyn, siw mae'r negeseuon o Gatlin, nhw sy'n talu unrhyw sylw i be mae Gatlin yn gweud o flaen camera nawr? Bellach nadw. Fi'n tanner meddwl bod e'n dechrau colli ddi. Yn ei tenir gynta, o'n i'n meddwl bod e'n switched on, oedd popeth yn ei le a oedd lle i bopeth. Ers dod nôl, mae fe'n twmlo fel bod e'n mynd bach yn rogue, a mae fel, fi yn y job ma am ba bynnag o'n amser, fi'n mynd i gael bach o sport y fe, a fi'n mynd i weindo'r wasg fyny a gweld beth sy'n digwydd. Fi'n... Yn amlwg, mae'n anodd bod yn grac gyda fe, achos o llwyddiant gaethon ni da fe tro cynta. Ond fe'n twmlo bach nawr fel, le mae fe'n mynd i gallu mynd yn ni? Le mae fe'n mynd i adael ni pan fydd e'n gadael y swydd ma? Ar hyn o bryd, fi ddim yn gwybod i'r ateb, achos fi'n mynd siŵr bod e'n gwybod ar hyn o bryd beth yw ei dîm gorau fe, fel mae fe moyn chwarae, a be mae fe'n gobeithio cyflawni mewn 80 munud. A nam rhyder mwyaf i mewn i'r gêm di Sul yn enwedig yw, os nag oes gêm plan penodol dyn ni, mae'r Fijians yn mynd i lapo fel lan a chwarae gêm o'r unstructured sy'n bosib a penalise o Cymru am hynny. Wedyn, fi'n gobeithio mae negeseuon i'r wasg sy'n gymysglyd, ond mae beth mae'n gweud wrth y tîm very on point a bod y game plan yn mynd i gael ei execute o'n berffaith, neu fe ddim brynhawn hir iawn. Gwbl cytuno. Fi'n credu, mae fe'n teimlo bach fel mae Cymru wedi bod yn chwilio am ffordd o ware, ond nawr, fi'n edrych ar y tîm sydd yn ei nawr, a mae'n teimlo fel mae bron pawb yn hollach, dim Falataw, dim Daf Jenkins, mae sôn bod Jack Morgan yn cario knock, mae Wainwright dod nôl yn anaf, fi'n deall bod cwpl, ond ti'n edrych ar y cemwyr, mae rhan fwyaf nhw'n ffit os na heb lawn felly Josh Adams, a wedyn byddwn ni'n disgwyl bod nawr ni'n gweld y tîm cyfan a gweld y ffordd mae Gatlin moyn chwarae am gwpan y byd, ar gyfer y cwbl o flynyddoedd nesaf. Ar bapur Iestyn, odi'r tîm ma, yn blwmp ac yn blaen, odi'r tîm ma'n digon dda i gyr o'r Fiji yn dyfarnu?
Un air. Na, dim un air, gorau. Fi credu ma fe. Fi credu mae'r cyfrwyn yn eitha cyffroes y gyfrwyn nes i sôn dy ddwy'n dy 10 a 12, smod, dy gilydd fe'r partneriaeth. Rwy'n fel Matt Llywelyn sydd wedi dechrau tymor mor dda dy Caerlir. A ie, dy rwy'n fel Mason Grady hefyd. Felly, cwbl o bobl yn dweud nôl ar asgell. Falle ble mae fe fod yn lle yn y canol. So ie, fi credu mae bach o pŵer dyn nhw. Bydd yn diddorol i gweld sut bydd ble mae rhywun yn dod mewn i'r cap cyntaf, rhywun chwaraewyr yn ngwladol yn Stadiwm Principality. A ie, a fi credu mae just digon o pŵer falle yn y pac hefyd. O'r haf mae rhywun fel Will Rowlands, rhywun fel Adam Beard yn dod nôl, ond nhw ddim wedi chwarae yn y haf. A oedd sgarmes symudol Cymru yn un o'r pethau positif oedd wedi dod mas allan o'r haf. So felly mae nhw bach mwy o bŵer yn y pac. So gobeithio maen nhw'n gallu dal ati yn y gêm yn erbyn mae tîm Fiji dy llwyth o chwaraewyr cryf iawn dyn nhw. A os nhw'n gallu dal ati yn y pac, a maen nhw'n cic-on eitha spot on hefyd. Oherwydd os maen nhw ddim yn cic-on dda, hyd yn oed os maen nhw'n falle cico i cael llunellau. O'n i wedi gweld dy'r bach o'r Fiji wythnos diwetha, mae fe gallu sgorio dros 20 metr allan. So falle, a wedyn os i ddim yn cico i'r asgell, maen nhw'n mor dangerous wedyn dy'r counter-attack. So fi credu mae dy Cymru cyfle, ond mae rhaid i nhw fod yn siwd well i ennill y gêm. Fi'n credu un peth da Cymru ar hyn o bryd, sori dod ar draws, yn enwedig yn yr olwyr nawr, yn y saith ni'n meddwl fydd yn chwarae dy Sul, yw mae 9, 10, 13 yn chwarae'r un clwb, mae 12, 14, 15 yn chwarae'r un rhanbarth. A fi'n credu bod cael y partneriaethau yna sy'n gyfarwydd â'i gilydd, a hefyd fi'n siŵr bod Ben Thomas a Max Llywelyn wedi chwarae gyda'i gilydd ar ryw bwynt pan oedd Max yn Gaerdydd. Mae da ni llinell ôl sy'n gyfarwydd iawn â chwarae dy gilydd, nes i'n chwarae dy gilydd tipyn, a gobeithio bydd y clic na yn digwydd yn gynt gan bod nhw mor gyfarwydd â'i gilydd. A wedyn ar yr asgell arall, mae Blemery ac mae dim ond 6 gêm wedi chwarae ar y lefel rhanbarthol. Mae'n edrych yn gwbl gartrefol, wedyn gobeithio wneud e'r cam lan. So mae da ni saith yn chwarae yn yr olwyr. Fi'n credu fydd hit the ground running a fydden nhw yn barod am y gêm yma gan bod nhw mor gyfarwydd gyda'i gilydd. Ie, cwbl cytuno. Cwbl o boes yn anlwcus, wrth gwrs Jack Morgan, ni wedi sôn am Eddie James, Rhyw Dyer. Mae fe'n boes yn anlwcus iawn. O feddwl ffordd mae fe wedi wario dros Cymru yn falle dechrau'r gorau'r flwyddyn o ran y rhanbarth ar ran fe'n bersonol, ond ti'n meddwl bod e'n anlwcus. Croesiwns, gewn ni weld os mae fe'n wario 6 neu na, ond os mae i ddim cael lle yn yr ail reng o feddwl yr haf gath o. A wedyn ti'n gweld ar y llaw arall, Henry Thomas ddim yn cael ei ddewis ar ôl dechrau'r wych i'r flwyddyn dros y Scarlet. Rhywun fel Ashley Griffith, ti ddim yn wario llawer o rygbi, ond wrth gwrs, gath half gwych dros Gymru. Felly mae fe'n anodd hwn, gydbwyso popeth, yn dweud. Chwaraewyr yn chwarae mor dda dros Gymru dros y haf, a rhai sy'n dod nôl fel Beard, fel Rowlands, fel boes eraill fel Anscombe yn dod nôl mewn, Thomas Williams, Befan ddim yn, wel, pawb yn gwybod bod Befan ddim yn ei wario bron y bod, ond gath y haf wych i Gymru. Felly, mae fe'n cydbwysedd anodd i Warren Gatland yn y foment, Iestyn, ond gobeithio nawr ni'n gweld Carfan yn tyfu, o feddwl bod Carfan cryf dyn ni, a ni'n sôn o chwaraewyr fel oedd Carwyn yn gweud fyna, boes yn chwarae'n dda dros clwbiau nhw, y rhanbarthau nhw, os tawe yng Nghymru neu yn Lloegr. Ie, odi, a fel ni sôn dy'r partneriaeth na rhwng Williams yr Anscombe a hefyd rhywun fel Matt Llywelyn fyd. So maen nhw wedi dechrau ddaer, felly mae Artie Griffin ddim wedi cael llawer o rygbi dros dechrau'r tymor. Oedd e wedi cael haf gwych, a
Dyna beth yn ni'n meddwl o falle di cael rhywun fel rhyw dau mewn i dechrau'r gêm, yn ni'n meddwl perfformiadau fe yn hanesyddol, felly i just dechrau'r gêm yma, i roi bach o pwysau bant rhywun fel Murray, felly i cael ei ar y fainc, ti a rhyw 20 munud ar ôl, a felly jyst gweld sut mae fe'n mynd, ond wrth gwrs, mae fe'n cyfle dda i chwaraewyr felly sydd ddim wedi cael llawer o rygbi o sydd yn ddiprofiad ar y lefel ryngwladol i cael cyfle a cyfle yn erbyn tîm dda yw Fiji. Fi credu mae llawer y tîm oedd yn y safleoedd yma yn y rankings di gwella a fi credu just y standard o rygbi ryngwladol sydd wedi gwneud dros y blynyddoedd diwetha. Ie, sôn am chwaraewyr di brofiad, mae Sir Gar, link eitha dda gan fi, well wneud ar yr un ola neu unrhyw beth arall, ni'n sôn am hynny yn y man. Coleg Sir Gar wedi cael fuddugoliaeth o 26.17 yn erbyn Coleg Caerdydd ar Fro. Gêm eitha dda, yn wedi gyda'r ail rhanner. Coleg Sir Gar yn tynnu i ffwrdd erbyn y diwedd a cwbl o ceisiau hwyr i gael fuddugoliaeth fyna. Mlaen i rygdybeithio ni. Carwyn, ti'n mynd yn gyda? Mae'n anodd, wrth gwrs, ni heb weld tîm Fiji, a mae tîm Fiji llawer yn gryfach na o'n nhw wythnos diwetha yn erbyn yr Alban, lle gollen nhw yn eitha, wel, sgorodd das y grym 4 cais, mae nhw'n gweud eitha llawer yn beth i'r gêm. Ond, beth ti'n credu bydd y canlyniad a pwy ti'n credu bydd yn fuddigol? Fi ddim yn credu fydd hi'n gêm mor un ochrog a be welon ni'n Murrayfield, achos fel nes ti sôn yn gynt, mae Cymru yn dechrau'n effernol o araf, a mae Fiji'n dieddol o gwella fel mae'r gyfres yn mynd mlaen. Wedyn, fi'n credu fydd hi'n gêm agos, fi'n credu fydd hi'n gêm gystadleuol. Mae'r to ar gau sy'n meddwl fydd yr amgylchiadau ddim yn cael dim effaith ar y fath o rygbi ni'n disgwyl gweld ar y can. Mae Fiji'n mynd i redeg popeth, achos nath mae Fiji wneud, maen nhw'n rhoi ni dan bwysau a maen nhw'n mynd i wneud yn gwaith ni'n galed. Bod yn tîm ni ar bapur yn weddol ifanc, yn weddol ddibrofiad, fi'n credu bod digon ymwneud fod yn y tanc gyda ni gael buddigoliaeth, ond fi'n credu mae rhywbeth o fel 6 i 8 pwynt fydd e. Fi'n credu fydd e'n gyfforddus o bell ffordd, ond fi'n credu fydd nhw wedi gwneud digon i ennill y gêm. A o bosib bydd hi'n gêm dyn am 65-70 munud a wedyn sgoriaeth Cymru cais neu yn y 10 munud ola jyst i sicrhau'r fuddigoliaeth. Ond fi'n edrych mlaen am gêm gystadleuol dda a gobeithio mae hwnnw felly dechrau yr rhod yn troi i Gymru yn dilyn ambell i perfformiad ar rhanbarthau ni yn y bloc cyntaf, mae pethau yn dechrau gwella'n araf. Ie, yn sicr, sy'n sôn am y 10 munud olaf, wrth gwrs oedd hwnna mor holl bwysig yn y diwedd mas yn gwpan y byd, lle dath Fiji nôl i'r gêm a Cymru just yn cadw eu trwyna ar y blaen. Fi'n credu bod fainc Cymru'n gryfach nhw oedd e flwyddyn yn ôl, ti'n cytuno da hwnna Iestyn, a wyt ti'n credu bod hwnna, fel oedd Carwyn yn gweud, yn mynd i cael y ddylanwad ar y gêm i falle gweld Cymru dros y linell? Ie, falle, fi'n credu blwyddyn yn ôl oedd Fiji wedi taflu bopeth mewn yn y funud ola, nhw mor agos i ennill y gêm na. A fi'n credu mae carfan Cymru rhyw fath, falle, fwy o dyfder i gymaru y blwyddyn ôl. Wrth gwrs, mae llawer o brofiad wedi golli. Wrth gwrs, mae Dambeg Edym oedd e'n blwyddyn yn ôl a chreu fel yna, ond fi'n credu mae fe'n dechreuad eitha newydd, rhyw fath Dansgym o Ben Thomas yn cyfuno. Ond byddai'n droi gweld sut bydd Clements yn chwarae yn erbyn Dansgym i fod yn onest. Chreu mor talentog. Oedd e'n wych yn erbyn Lloegr blwyddyn diwetha yn Twickenham. A yn anffodus, oedd wedi cael anodd just cyn cwpan y byd a oedd e ddim gallu chwarae i Fiji. Mae fe'n i fod yn gêm agos dros ben. Fi credu Cymru just about ennill, fi'n meddwl. Mae record Fiji ddim yn dda yn Cymru. Fi ddim credu mae wedi ennill o gwbl. Fi credu'r unig gêm oedd nhw wedi ennill yn 2007 yn Ffrainc.
fi credu Cymru gan rhyw 5 bwynt, fi credu mynd i fod yn agos iawn, a fi credu rhywbeth tebyg i blwyddyn diwethaf, ble mae Fiji falle yn ymosod yn hwyr, ond falle ddim cael y momentum na i mynd dros y llinell i ennill y dim. Ie, pwynt dda iawn am Caleb Mwns fyna, falle rhai o gefnogwyr Cymru ddim yn rhy gyfarwydd â fo. Wrth gwrs, fel nes i sôn, oedd e'n anhygoel yn erbyn Lloegr cyn gwpan y byd, a wedyn gatha Anna, a i'n gwbl onest, fi'n credu os oedd Caleb Mwns ar gael, bydde Fiji, wel, bron yn sicr ti bod, felly gallu, wel, fi'n credu bydden nhw wedi cyrraedd y haneri os oedd e'r gael. Oedd e mor dda cyn gwpan y byd, a nath nhw'n golli fe'n amlwg. So, Petitw yn ware fel 10 yn ambell i gêm, a 12 yw i fod yn gwbl onest. Felly, o ran yr ymdybiaeth ti, fi wedi gweud rhywbeth fel, wel, peth pwysig i fi i Gymru, sa'n gweld bod Cymru'n gallu ennill y gêm yma heb sgori eitha lawer o bwyntiau. A'r cwestiwn yw, odi'r tîm ma sydd dda? Gwbl o newidiadau, wrth gwrs, fel ni wedi sôn, mae Thomas hyd at Mac Llywelyn di wared, a Grady a Cam i ryw fath, di wared i gilydd y cydydd, ond os yr brofiad ar y lefel ryngwladol dyn nhw i sgori 30 o bwyntiau, a fi'n credu mae angen sgori 30 o bwyntiau i gael fuddugoliaeth yn erbyn Fiji, fi'n credu bydd Fiji yn sgori cisiau. Fi wedi gweud bod Cymru mynd i ennill, os maen nhw'n gallu gwneud hynny, a fi wedi gweud 32 bwynt i ryw 25 neu 26. Fi'n bydd yn 5 neu 6 pwynt bydd yn ddi, fi'n bydd yn agos. Ond os mae Cymru'n gallu cael sgarmes ymudol yn gweithio fel oedd yn yr haf, a wedyn bach o chwarae o Max yn taro llinellau gryf oddi ar dop y linell. Mae hwnna'n ffoil gwych fel mae'n gwneud Saesneg, ffoil o ran, ni'n mynd i sgarmesu chi, a lladd chi gael sgarmes, neu ni'n mynd i cael y byd off the top, a mae Matt Llywelyn i Ben Thomas ni'n taro llinellau gwych fel mae'n ni'n drws Gaerdydd, wel, dros flwyddyn nawr a fwy, Max y blwyddyn cynt wrth gwrs, ond fi'n credu mae digon y Cymru am y fuddugoliaeth yma, a gen weld, un peth yw'r gwestiwn, ys Carwyn sôn amdano gynt o ran ti Iestyn ti'n cytuno, mae hwn yn, wel, holl bwysig i Gatland, os mae Gatland ddim yn cael buddugoliaeth fan hyn, a felly colli'r arall yn erbyn, wel, mae pawb yn disgwyl bydd Cymru yn colli yn erbyn De Affrica, mae De Affrica yn byd gwahanol ar y foment, fi'n credu mae'n digon deg i weid, ond felly, os maen nhw ddim yn gallu curo i un o'r tîmau yr hydref yma, be ti'n credu yw hanes Gatland? Wyt ti'n credu mae fe'n amser i symud ymlaen? Wel, dylse fe symud ymlaen, a wedyn y cwestiwn arall yw, all Gymru a'r WIU, yr undeb yn benodol, fforddo gael e fynd? Fi credu dyna yw'r cwestiwn. Ond mae'r peth y Gatland yw fod mae fuddugoliaethau yn dod yn aml, fel rhyw fath o snowball effect o ryw ffordd. Yn wedi dechrau fyd yr Chiefs fel esiampl yn wedi dechrau'n rili dda, wedyn oedd Covid wedi dod mewn a stopo fe, wedyn oedd wedi dod nôl, a wedyn oedd wedi colli 8 gemau yn ylynol wedyn yn y pencamprydd hwnna, a wrth gwrs colled ar y penwythnos bydd 10 gêm yn ylynol, fi'n credu mae Cymru wedi colli o'r cwpan y byd blwyddyn diwethaf yn erbyn yr ariannau i'r blwyddyn yma. A chi'n edrych arno fe, yr un fuddugoliaeth y blwyddyn yw'r erbyn Queensland Reds. Mae fe ddim yn edrych yn dda iawn o gwbl. Mae fe'n un anodd, herwydd mae taith llewyd a mae Gatland ddim wedi bod yna i gymaru â flynyddoedd eraill be mae fe wedi fod bant, so mae mwy amser dy fe i felly pigo chrwy mae fe moyn neu newid tactegau be mae fe moyn i cael y carfan mwy cryf, ond os mae Cymru yn gorffen y gemau hydred 12 gêm colli yn ylynol, mae cwestiwn yna roed i dechrau dod yn wedyn, fi'n meddwl. Yn wedi pan ni bod yn trafod Ioan Cunningham am yr union rhan reswm. Yr unig gwaniaeth yw bod ni'n gostio gymaint fwy nhw gael gwared o Gatland na Cunningham yn anffodus, ond os ni'n edrych i adeiladu cwpan y byd nesaf, dyw 12-13 gêm colled ar y trot
ddim yn blatfform i adeiladu unrhyw beth wrtho. Wedyn, fi'n credu byddai nhw eistedd lawr a meddwl o ddifri am be maen nhw'n wneud edrych ymlaen i fyddwn nesaf. Ie, arian yw'r peth bwysig, fel oedd Iestyn sôn, wrth gwrs. Ioan Cunningham yn mynd, ond falle bydd ambell i rhywun tu ôl y llenni yn mynd. Uwch ben, falle bydd cwpl yn mynd, gawn ni weld. Wel, os chi'n gwrando, mae Carwyn yn croesi bysedd fyna. A falle, enwau, wedyn, os mae Gatlen yn mynd, Odi Ffosio yn gadael, odi Hawley yn gadael, odi Humphreys yn gadael, ond Jenkins fi trio enwi pawb, fel fi ddim yn pigo yn rhywun benodol mas. Ond mae fe'n anodd wedyn, mae fe'n costi gymaint arian. A, wel, gawn weld. Un gair cyflym ar rhagdybiaethau penwythnos yma, wrth gwrs, mae popeth yn dechrau nos Wener, os chi ddim yn gwybod hyn, mae'r gemau ar Discovery Plus hefyd, yn ei sôn amdano hynny, felly os mae 30 Day Food Trial dyn nhw, cael hwnna, am gwybod wythnosau. Ond popeth yn dechrau nos Wener, Iwerddon, gytre yn erbyn Zeland Newydd, 10 munud wedi 8 mae hwnna'n dechrau. Mae'n siŵr o fod, mae'n Iwerddon yn ffefrynnau enfawr am hwn, dyn nhw, yn dy fan di, Iestyn? Ie, odi, ond wrth gwrs blwyddyn yn ôl, oedd Zeland Newydd wedi ennill yn Cwpan y Byd yn gêm wych na rhwng y ddwy dîm, ond fi credu yn dilyn mae Iwerddon mynd mewn fel ffefrynnau cryf a oedd Zeland Newydd wedi cael y fuddugoliaeth wythnos dda, fi credu mae Iwerddon mynd i ennill rhyw 7 pwynt, dwi'n meddwl, fi credu byddai'n eitha hawr falle byddai'n eitha diddorol i gweld sut bydd y torf yn ymateb i Rico Ioani ar ôl beth oedd wedi dweud i Johnny Sexton ar ôl Cwpan y Byd. Ie, bydd yn diddorol iawn. Falle os oedd e'n platform yn falle bod wedi bod yn cymrydwyo fe. Ond, ie, bydd yn diddorol gweld sy'n reith y gêm hynny. Fi'n credu bydd Iwerddon yn chwalu nhw. Fi rili yn. Wel, chwalu falle'n gorddweud, ond gan ryw, bydd nhw'n gyfforddus iawn fi'n credu, gan ryw 2-15 bwynt neu fwy. Fi'n rili credu bydd nhw'n ennill hwn yn eitha hawdd. Gyrwedd, falle bydd fi'n gwbl anghywir. Carwyn yn swnio fod ti'n anghytuno, ond be amdano'r gemau eraill, Lloegr, Australia, Ffrainc, Japan, wel, byddwch chi'n siŵr Ffrainc i ennill, yn wedi gweld tîm mae Ffrainc yn rhoi mas, da Pen, Obi Abari, Ramos, Dupont, Aldri, mae'r byd yw ara. Ond wedyn, Lloegr yn erbyn Australia, ti'n credu Lloegr dy gormod ar gyfer Australia yn yr Australia newydd sy'n dod trwyddo? Fi'n credu fydd Lloegr i gryf. Wnaethon nhw ddangos digon erbyn Zeland Newydd i gadw i cefnogwyr yn hapus bod nhw'n mynd i feiddi Australia yn reit hawdd. Mae Australia yn rhyw transition period nawr sy'n para beth i 10 mlynedd fi'n credu, so mae just, mae nhw na i gael ei meiddi. A na beth sy'n drist wedyn, os na wneud Cymru'r job ar nhw hefyd, bod Cymru'n colli cyfle unwaith to i gira Australia, a mae ni gymaint o habit o golli'n hwyr iddyn nhw. Mae rai ni dymas o'r habit na. Ie, gwbl cytuno. Fi'n creu gêm y penwythnos heb law am felly gêm Cymru. O ran gystadleuaeth rhwng doi dîm, fi'n mynd i gweud Eidal yn erbyn Ariannin. Fi'n gêm rili ddiddorol o ran pwy sy'n mynd i cael y goruchafiaeth fan hyn. Wrth gwrs, tîm yr Eidal yn cryfhau drwy amser. Tîm yr Ariannin, yr un beth, actually, mewn rhyw fath o ail creu fath o dîm y ffordd maen nhw eisiau chwarae. Gan weld pwy sy'n fuddigol yn y gêm na, sy'n dechrau am 20 munud i 6 ar y Saron. A wedyn, gael o'r ti Iestyn yn biti gêm Alban yn erbyn De Affrica. Nes ti weld digon yn berfformiad yr Alban, ti'n credu bod nhw'n gallu brofi De Affrica, neu bydd yr hen stori o ran De Affrica yn dod i'r hemisfer y gogledd bod gormod o gryfder nhw yn wedig yn y blaenwyr? Wel, oedd Andre Estynion wedi dod mas swinging fel maen nhw'n dweud yn Saesneg, rai o pethau fe wedi dweud ar dechrau'r wythnos, ond... Beth wedi dda? Fi'n credu fe wedi dweud rhywbeth fel, byddai'n mwy bles i cael un fath o gapiau am De Affrica na mynd mas i Lloegr i cael mwy o gapiau. Bach o dig ar rhywun fyna fi'n meddwl.
Ond fi credu bydd Daffriga falle mwy gryf. Dwi'n credu, di sy'n yma fe'r gêm, fi'n meddwl. Ie. Fi'n credu ar ôl gêm Cymru. Ie. So, fi'n credu di Africa mynd i fod yn just rhy gryf i Pac Lloegr. Alban, even. Whoops. Ie, fi'n credu byd nhw'n rhy gryf. Fi'n cytuno dy hynny. Unrhyw beth arall dylsen ni sôn amdano cyn i ni symud ymlaen o gwbl boes? Na, fi'n credu bod ni wedi edrych dros popeth yn eitha da fan awr y tig. Yeah, not too bad. Wel, fel nes i sôn bach yn gynharach, un ola bydd hwn o ran fy hun, wel, yn tbel o leia, fi wedi cael cyfle gwych i fod yn rhan o tîm y dreigiau, dim hyfforddi, na, tîm coms a marchnata y dreigiau. Felly, cyfle i fi yn bersonol, o'n i'n methu troi lawr a wedyn, wel, yn gwbl resymol, o'n i'n teimlo falle byddu bach yn rhy duedd i wneud y podlediad yma o ran cyflogwyr. Oedd yn anodd yn ystod y pod, ddim i gweud bod rhyw dau o ddasgellau'r gorau'r byd a dyle fe ware. Ond ie, na, fi'n edrych ymlaen yn arw yn dechrau hynny, fi'n gallu dechrau wrth nesaf. Ond ie, diolch yn fawr iawn i, wel, y ddoi chi boes, mae wedi bod yn bleser i wneud y pod yma da chi a pawb sy'n gwrando, a Lee hefyd tu ôl y llenni sy'n wneud yr editing a phopeth, felly diolch yn fawr iawn am bawb sydd wedi bod yn rhan o hwn. Wrth gwrs, mae dal yn bosib i ddilyn y pod ar gyfer rynnu gymdeithasol, mae dal yn bosib i wylio ni, wel, y boes nawr yn symud ymlaen ar YouTube. Ond ie, mae wedi bod yn bleser a fi'n edrych ymlaen i rando ar beth sy'n mynd ymlaen. Prif gwestiwn yw, boes, pwy sy'n mynd i fod yn arwain y pod yn mynd ymlaen? Oeddi dewis di gael ei wneud? Fi ddim siŵr eto, fi falle bach o chat behind the scenes i penderfynu hwnna. Fi wedi pleidleisio am Iestyn. O, wel. O ie, Iestyn wedi pleidleisio amdano ti. Felly, os chi yn gwrando, a bych eisiau ymuno dyn ni, cysylltwch dyn ni ar gwefannau cymdeithasol. Mae sgidiau mowr iawn ddech chi lenwi'n Mae Carwyn Harris, ond ni fodlon rhoi shot ar ni. A pob lwc i ti Carwyn, diolch i ti am popeth, a ti'n ti di heiddi'r y cyfle yma, felly edrych mlaen i haraso ti am siaradwyr Cymraeg o'r 20 awr ymlaen ar y pod. Ddim yn wythnosol, ro'n i bach o chance i ti setlo mewn, ond na, pob lwc i ti. Na, ie, yn union, fi'n mynd i drial, fi'n siŵr bod fwy o Gymraeg ar gael, a edrych ymlaen, so pob lwc i'r boes, fi'n gwybod cwbl o'n nhw, ddim wastad yn licio siarad Cymraeg, felly pob lwc i'r boes i dreigiau, mae'n mynd i cael, mae'n mynd i fod, wel, ti'n gwybod, mae Ddawon a yn Cymraeg tygau, felly mae'n gallu neud e. Ond cael ei weld, twyd eitha. Na, diolch yn fawr iawn, a fel nath Carwyn gweud, mae wedi bod yn bleser i wneud hwn, felly os ydych chi moyn ymuno, wrth gwrs, cysylltwch dyn ni ar gyfryngau gymdeithasol, bydd e'n bleser i glywed lleisiau gwahanol yn sôn am Cymru a rygbi Cymru, fel llanas mae'n gallu bod gweithio ar llwyddiant. Mae wedi bod ar weithio mor belled y tymor, a gobeithio bydd e'n llwyddiant yn yr Hydref hefyd. Pob lwc i bawb, pob lwc i Gymru y penwythnos yma, a diolch yn fawr iawn a slon. Tara!